tanpa slime, tanpa apa namanya stabilizer dan lain-lainnya. Aku cuma pakai benda-bendanya, maksudnya tempatnya, cupnya, mengaduk. Dan buku yang seperti ini. Pokoknya lain yang bentuknya gini, tapi yang cair gitu. Karena aku pakai warna kuning tua, terus sama deterjen, sama air buat mengaduk. Let's get started. Kita taruhkan lem. Ya, lemnya sesuka kalian, mau banyak atau enggak. Ya, sudah. Terus kalian kasih warnanya. Terus ya kalian, karena jadinya beda-beda. Kalian bisa pakai warna apa aja. Terus kalian aduk. Iya, Ronald jorok. Terus udah kasih deterjen, saya udah. Ya udah. Terus habis itu direndam 3 menit. Oke. Aku mau kasih tahu ini airnya dikit aja. Nah, ini aku udah ada yang direndam seperti ini jadi ya. Karena ini belum jadi, yang udah jadi ini udah jadi guys. Stretchy, terserah kalian mau stretchy atau enggak. Nah guys, sekarang diambil jangan sampai ada deterjennya ya, masukin ke air seperti ini. Nah, dia akan masuk sendiri. Rono jatuh gitu doang. Kamu mau bikin di sini nggak apa-apa. Terus Buat tangannya. ya, aku mau dilap dulu. Ya. Terus. Oh, tangannya bung. Oh iya guys, rendamnya 3 menit juga ya. Belum 3 menit kalau aku. Ntar udah selesai. Belum sorry ya semuanya. Gitu. Tempatnya aku seperti ini. Dan ini ada berbekas. Karena aku nggak pakai lain lagi warnanya, karena aku nggak ada. Ya elah. Aku nggak ada warna. Oh. Warnanya jadi aku ini mau. Oh, kalian jangan lupa ya, like and subscribe, comment kalau mau Tekan di bikin pause. apa aja. Oke? Itu di pause. Enggak. Bodoh. Oh iya, deterjennya kamu bisa pakai apa aja. Bukan cuma Rinso doang ya. Moto bisa. Oke? Oke guys, ini udah 3 menit. 3 menit dan jadi seperti ini. Yeay. Ya. Jadi. Oke? Ini udah jadi, tapi aku masih taruh aja. Soalnya nggak ada tempatnya. Nah, aku pengen bikin lagi, tapi like, subscribe, aku bakal bikin marshmallow. Oke? Bye. Please thumbs up, oke? Pokoknya aku pengen cita-cita menjadi YouTubers, cuman aku tidak mau YouTubers slime doang. Ya.
di slime shop underscore murah. Kamu kayak itu, aku nggak tahu di mana, Instagram atau aku lupa. Ya pokoknya itulah, aku nggak tahu ya. Aku tidak tahu pasti, aku tidak tahu pasti. Sorry, tadi aku kayak ada aku lempar karena gagal slime tadi di sini, bukan yang itu. Cuma yang ini masih ada. Ya, ini aku tadi ya, aku gabungin. Oh maaf, bateraiku habis. Nah, boleh like and subscribe pet. Nama aku di line adalah Karissa Azalea. Kalau nggak di line, kamu bisa kalau di line aku namanya Karissa. Kalau nggak ada berarti itu aku yang gambarnya itu lagi motor Harley. Yang bukan yang pakai jilbab, bukan. Karena setiap orang salah mulu. Jadi kamu harus beli, oke?